Ülkemizde özellikle öksürük için Plantago lanceolata dediğimiz dar yapraklı sinir otunun yaprakları bütün dünyada öksürükte kullanılmakta. İçerisinde bulunan polisakkaritlerden, müsilajdan dolayı bir anti-enflamatuar etkinlik yapıyor. Yine orada koruyucu bir tabaka oluşturarak öksürüğü önlüyor. Yine hatmi çiçekleri mesela demlenip içilebilir veya ekstrakları kullanılabilir. Hatmi çiçeklerinde yine müsilajımsı özellikle ki polisakkaritler yine boğazda hem antienflamasyon etkisiyle hem de öksürüğü, kuru öksürüğe özellikle çok faydalı etkiler sağlamakta ve öksürüğü kesmekte. Bunlar çocuklar için de kullanılabilmekte. Yine zencefil mesela bazen balla karıştırılıp kullanılıyor veya zencefil ekstrakları yine antibakteri özelliği güçlü olan ve öksürükte fayda sağlayacak bir bitkisel ürün. Dolayısıyla halkımız bu karışımları, bu bitkisel ürünleri kullanabilirler.